Molweni nginibingelele kuzo zonke iy'ndawo la okufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana, intatheli edumile bafowethu. Inkulu indaba-ke laphana wey'ngane zakwethu. Udaba-ke otrendayo laphana wey'ngane zakwethu iy'thombe-ke okanye ama-clip-ke laphana-ke zomholi owaziwayo-ke e-KZN, okuthiwa-ke uyena-ke laphana-ke ohole amaphara-ke ngenkathi-ke ayothatha-ke izinto-ke laphana-ke ey'fana namafoni ngenkathi-ke umongameli ungizwe ethula-ke inkulumo-ke izolo-ke kwenye lamahhotela lapho khona-ke okuphazamisekile-ke laphana-ke wagcine-ke angayithulanga-ke inkulumo-ke laphana wey'ngane zakwethu. Lona-ke uyena-ke okuthiwa-ke uqonde-ke efonini-ke laphana wey'ngane zakwethu, wayithatha-ke ifoni kangizwe-ke wahamba nayo-ke laphana wey'ngane zakwethu. Izinto-ke lezi-ke ezimbi-ke kakhulu-ke laphana wey'ngane zakwethu. Yena-ke nje ngoba ebizwa-ke ngomholi-ke laphana wey'ngane zakwethu weqembu-ke elithize-ke laphana wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa-ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ke sidlulane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumuntu ngiyacela ukwenza subscribe kumzala ukuze uzohlezi uthola njalo ama-updates kule channel eyihamba phambili. Tú